okkar eru börnin okkar. Nú ætla þau að kveða allan bölmóð úr okkur. Það nóg yfirfullt í þeirri deild, nú það bara bjartsýni framundan. Og auðvitað leitaði ég til barnana, það á Nóa Borg sem við fengum börn til að segja okkur allt lífið og tilveruna. Hlustiði vel, gjörðu svo vel. Hver ára á mótasköpið? Það var allt vitlust. Á hverju? Púp. Á hverju? Rættunum því okkur. Herðu, hvenær? Jólasvíðin var alveg deng laufi, að því hann gaf með tvís og sinnum skóginn. Hefurðu farið til útlanda? Nei, ég er að undirbúa einhverja tösku en ég fyrir til hittarandana. Ertu að undirbúa tösku? Já, ég er eftir að setja margar aðra töskur. Jú, og hvað þarf að fara að gera til heitulandana með margar töskur? Það er fötabúnaðurinn og sundbúnaðurinn minn. Ég er að fara í skóla, bráðum. Já. Ég er komin með fullrústunur, ekki alveg. Nei, sjá. Já. Og hvað þarf að gera við þessar fullorðinstönnir? Gera? Já. Há borðum að þeim. Heldur þú veistum að ganga í Evrópubandalagið? Kannski. Já. Það var fer einhver út á götu og þá brjósta haldara úti á götunni. Svo hann týpur húa. Hún nú eiginlega farin að skilja það sem maður segir. En stundum hún alveg vitlaus. Hún bara hleypur og tekur bara allt. Hún alveg stundum, alveg handa ó. Það var svona þók skotkaka þarna og þetta fór út allt. Hvað aldrei verið mörg? Við verðum svona, fimm, fjögur, sex. Það heldur þetta hvort það langar við erum batnað. Nú, hvað að henni, hvað sagði? Það hún datt einhvern tíma símasnúru. Ha? Datt einhvern tíma símasnúru. Símasnúru? Já. Ertu ekki hrættu við neitt? Nei, aldrei við rottur. Nú, ég bara hrættu við rottur af því að það nefnilega hefur eitraðar. Hæ, veistu hvað frændi minn gerði þá? Hann kveikti svona spýt og leti stórn eld og hann lýsti bara upp allan garð. Já. Hvenær ætlar að byrja á gröfinni? Ég ætla nú að byrja á henni því ég er búin að læra á gröf og búin í bílprófi. Þá get ég farið að byrja og fara því ég átt er fyrst að finna mig sem að vanta einhvern verk, taka eitthvað lið. Þess að fara hafninga búið í kúluhúsi. Nei. Það pissi ekki á vögnin. En ég á kói, en systir mín, nú séum við eiginlega bara rimla búið. Ég á peninga heima. Já. Og ég ætla ekki að setja þá í baukinn. Hvað ætlar að gera við það? Kaupa þá. Eða kaupa fyrir þá. Hvað? Ha? Hvað ætlar að kaupa fyrir peningana? Ég sagði fyrst að það væri að byrja á M. Já, ég veit ekki hvað það. Hvað það? Og svo kemur A. Mammi, ef þú átt svo mikið á gulli, viltu gefa mér eitthvað? Já, bara tvö. Má ég fá hana? Amma mín, reikin á alveg fullt. Ég er líka fín. Ég er ekkert að spyrja mamma, ég er að spyrja þig. Þú átt tvö gullstykki, viltu gefa mér hana? Ég á líka fullt af steinum og ég á líka stein sem að glabbar úr ef hann er svo. Hefðu, ég var að tala um gulli við þig. Þú átt höga, ekki? Viltu gefa mér annað? Ég er ekki við sem að mamma vil annað. Það myndi þú vilja að gefa það? Já, þetta voru börnin okkar aldeilis frábær og gefa okkur rétt að taktina á nýju ári.